Salom man banta kerinana, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Ope kita mengketi kebaktinta, sikapkenlah pusuh ukurta alu mengketi paksa teneng. Paksa teneng si benaken. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna kepentingan peningkatan ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhen e me mabai reh sikapna ras reh pentarna kita ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu bage terpuji gelar Dibatanta. Mari dage sipesikap ukurta, gelah reh sikapna penggejapen pengarak-ngarak Tuhan Dibata man banta, alu radu ras kita rende, muji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 339, iendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sibenaken kebaktinta i bas wari Minggu enda. I bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinndu, i bas gelar AnakNa Jesus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpembarui gegeh ras kepentarenndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. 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 Invokasio man banta i bas minggu enda ibuat i bas Epesus 4 ayat 20. Kalak si nangko gelgel nari, olanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli, guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si i bas kepiceten. Amin. Sipuji Tuhan, ibabai organis ras song leaderta. Sipuji Tuhan arah geluhta, si inget tetap ngaruhna banta, ban keleng atena nebusi kita, terkelin kita si tek man bana. Segedang geluhta inget Dibata, bas kerina paksa ngeraplah bana, tetap ukurta rembak ras ia, erban si erguna, ula erleja. Bengket kita ku bas pengogen Kata Dibata, si jadi kata penaruh man banta i bas minggu enda, Ulangen bindu 8 ayat 11 seh 20, siogeken secara responsoria. Pertenget gelah ola ngelupaken Tuhan. Jaga maka ola ilupakenndu Tuhan Dibatandu, ola silahken sada pe undang-undangNa si kubereken man bandu wari enda. Adi enggo idatndu kerina kai atendu si ipanndu, janah enggo ipajekkenndu rumah si mejile man inganndu, bage pe enggo ertambah-tambah lembu ras biri-birindu, emas ras pirakndu, ras kerina erta-ertandu si deban. Jaga maka ola meganjang ukurndu, jenari ilupakenndu Tuhan, Dibatandu si enggo mulahi kam i Mesir nari, sanga kam jadi budak mbarenda. IbabaIna kam mentasi gurun pasir si mbelang, si dem kebiaren, i ja melala nipe si erbisa ras kacip gelang, i bas taneh kerah si la lit lau e, ibahanNa lau erburak i bas batu nari man bandu. I bas gurun pasir e, iberekenNa manna man panganndu e, e me pangan si langa pernah ipan nini-ninindu pe. IberekenNa kiniseran lako nguji kam, gelah dungna banci ipasu-pasuNa kam alu kai-kai si mehuli. Erkiteken si e, ndigan pe ola kam rukur maka kinibayakenndu e, e me erkiteken kuasa ras gegehndu jine. Ingetlah maka Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh man bandu erbahanca kam bayak. Si enda ibahanNa sabap seh wari enda Ia tetap setia nandangi perpadanen si ibahanNa man nini-ninindu. Ola kam lupa man Tuhan Dibatandu, ola kam nilah jenari ersembah janah jadi suruh-suruhen dibata-dibata si deban. Adi bage, kupersingeti kam genduari, maka pasti kam ikernepkenNa. Adi la kam ngikutken Tuhan, la banci lang ikernepkenNa kam, bali ras bangsa-bangsa si nandangi ikernepkenNa i lebe-lebendu. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto kerna Kata Dibata si man dengkehenkenta i bas wari Minggu enda, ras kita ertoto. Terpuji Kam, o Dibata si mada geluh kami, si enggo nemani ras negu-negu perdalanen geluh kami seh ku bas wari Sabatndu si sendah. Pengarapen kami wari enda pe, ngerana Kam erpalasken KataNdu, gelah e jadi ciken, jadi sayamen kami nggeluh nerusi perdalanen i babo pertibi enda. Tuhan Dibata, ertoto kami kerna kerina ngawan ni perpulungenNdu i japa pe ia tading, gelah tuhu-tuhu kerina kami banci ndatken pergegeh si rehna i bas Kam nari. Tuhan, urapi dage kawanNdu si meteruk enda, gelah tuhu-tuhu arah kawanNdu pe banci terpuji gelarNdu si badia. I bas gelar Kristus si mada gereja, kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu enda, ibuat i bas 2 Tesalonika pasal 3, ayat 6 seh ayat 15. Adi bas pustaka kami jenda, halaman 373, si benaken kami ngogekenca jenda nari. Ola perkisat. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-senina si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Itehndu maka arus idalinkenndu bagi si ibahan kami. Labo kami perkisat asum kami i tengah-tengahndu. Labo ipan kami nakan kalak la nggalar. Tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Si enda ibahan kami, labo perbahan la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami gelah jadi usihen si mehuli man bandu. Asum kami ras kam, rusur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin, ola bere man. Si enda ikataken kami, perbahan ibegi kami lit piga-piga i bas kam perkisat. Si la kai pe ibahanna seakatan ncampuri sikerajangen kalak. I bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, ikataken kami man kalak si bagenda, dingen ipersingeti kami maka arus idalinkenna kegeluhen si metunggung, dingen erdahin encariken keperlunna. Tapi kam, o senina-senina, ola erleja-leja erbahan si mehuli. Banci jadi lit i tengah-tengahndu kalak si la nggit ngikutken kai si ikataken kami bas surat enda. Adi lit kin, perdiatekenlah ia, janah ola nai perkuanken, gelah mela iakapna. Tapi ola kam erpengakap maka ia imbang, tapi ajarken ia bagi sekalak senina. Terjeng jenda. Salom man banta kerina ngawan ni perpulungen runggun Gereja Batang Serangen, i ja pe kita tading, bage pe kerina senina-senina turang si ngikuti ibadah i bas wari Minggu enda. Mejuah-juah man banta, seh kita ku bas Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. Senina ras turang, manusia itepa Dibata sebagai homo faber. e me makhluk yang bekerja. Makna spiritual dari bekerja dapat kita lihat dari siapakah Allah bagi kita. Dibata si tandai kita, i bas kitab Kejadin nari ngataken man banta, Ia terus erdahin mulai i bas penciptan, pemeliharaan, seh rasa lalap. Alu bage ipersingeti man banta kerina, maka bekerja bukanlah sekedar aktualitas, tapi untuk memperoleh nafkah, melainkan juga untuk menyehatkan badan, mensejahterakan batin dan kerohanian. Dage adi siamati genduari, nterem kal jelma merhat pedas jore. Nterem jelma atena ndatken kebayaken secara instan. E maka lit nge kalak reh ku gereja, labo ndarami kata Dibata, labo mencari hadirat Tuhan. Tapi sura-surana ku gereja uga maka dat pasu-pasu. E ngenca. E maka mulih gereja nari, labo itingkatkenna kai si banci ilakokenna. Alu bage dage senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, lit kalak erpengakap kebayaken hanya duit. Tapi situhuna, erpalasken kata Dibata si seh man banta bagi kata Rasul Paulus. Tujun Paulus nulisken pedah enda, gelah kerina kita ngawan ni perpulungen banci ngikutken usihen bagi si niibahan Rasul Paulus. Alu tutus erdahin, suari ras berngi, ia erban jala ras teman-temanna, jenari ipakekenna ka waktu guna melayani Tuhan. Sebab lit iidah Paulus i bas sekitarna paksa si e, perpulungen ndai la tertib, la disiplin i bas geluhna, la nggit erdahin guna encukupi kebutuhen kegeluhenna, terlampau menggantungkan hidup man orang lain. Ipersentabi kami, kita kerina, kita generasi-generasi muda, adi siperdiateken nai orang-orang tuanta, mungkin i bas daerah enda, bage pe i bas daerah kalak Karo sekitarta, adi kuta-kuta nai. Orang tuanta nai mpebuai keben, mpegalang keben, lumbung, ingan page. Orang tuanta erpengarapen nai, ilatihina erdahin gelah cukup nakan tahun ku tahun. E maka iasuhina asuhen, ntah kune lit pagi kalak rate mekuah nandangi anakku, lanai man daramen bengkau adi nakan enggo lit. E maka rantingna pe pesikapna. E maka adi lansia nai kuta-kuta, persikapen matena pe enggo sikapkenna. Uga kita anak si genduari, mate pe man daramen cabin. Erpalasken tema man banta sendah nggit erdahin alu tutus. Mentalitas kalak perkisat sangat encedai pengkebet. Adi nina, susah berubah kalau sudah terbiasa. Sekali jadi, lit sekalak pelayan diakoni, sue ras keputusen majelis jemaat bas sidang runggun, maka ilakoken me pelayanen man piga-piga temanta si perlu ilayani. Ijumpai kalak enda me sekalak pengemis si enggo 30 tahun mengemis i bas trotoar sebuah toko. Tuhu ia cacat, La banci erdahin sempurna. E maka reh nina pelayan ndai, "Uga dekahna kam enggo bagenda 30 tahun pak. La kumungkin dahiken dahin bagi kalak normal erkiteken aku cacat. Anakku lit telu, ndeharangku sada. Em si arus kutanggung jawapi." Reh nina pelayan ndai, "Nggit kam ngganti profesi? Sabap adi bagenda dahinndu, adi la kam ngemis melanai lit penampat nakanndu. Nggit kam ikursusken, gelah lit keahlinndu guna ngganti dahin?" La ia pang. Nina, "Aku la perlu kursus. Adi atendu nampati, modal saja bereken man bangku." Senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Kalak e ndai menolak. Ia hanya mengharapken ibereken modal man bana guna usaha bagi pemetehna. Sedangken program si nampati ndai, uga maka banci lanai terlampau menggantungken hidup man kalak si deban. Uga adi mengemis ia udan, meloli kalak mentas, kai panna. Tapi guna nampati, ia la siap. La cukup kata-kata atau motivasi guna nampati kalak enda. La cukup. E maka, jadi suatu gaya hidup atau kebiasaan yang sudah begitu lama dijalani akan menimbulkan keterikatan, mengakibatkan sangat sulit sekali melepaskan diri. Sentabi man banta generasi muda. Adi sieteh Jemaat Batang Serangen enda, lansianta si buena si tuhu-tuhu marenda tutus erdahin ras itabungkenna ulihna encari. Akhir tua ia hanya menikmati jasa-jasa dahinna marenda. Tapi uga kam orang tua memotivasi anak-anakndu gelah ngusih kam? Uga kita anak-anak si nguda banci ngidah uga kegiatan orang tuanta mempersiapkan masa depanna? Kai banci sibahan? Minggu enda minggu peningkatan ekonomi jemaat, nggit tutus erdahin. Aku megah kal kuakap ngenin kam kerina Moria. I japa pe kam Moria, adi nin bungandu bas rumahndu luar biasa. Tukuri pot bantana gemokna. Tapi guna peningkatan ekonomi jemaat, gelah ola pagi kita jungut-jungut si tuhuna kal adi arah khotbah enda, tahun enda adangen Natal per rumah tangga 500.000. Lanai lit kalak si nolak. Engkai? Ulanai kam nukur gulen, ulanai kam nukur lacina, ulanai kam nukur tomat, e suan bas pot bungandu. Bage. Tahun 2005 ikataken kami i Jalan Lintas Sumatera. Telu pot suan lacina jadi bunga. Lit megara, lit mentar, lit meratah, mejile. Lanai kam nukur lacina. Biaya nukur lacina per wari. Katakenlah 1.000 rupiah tiap nggule. Berarti dua kali nggule. 720.000 per tahun. Nukur tomat, tiap nggule kam ban 500, berarti 1.000, 365.000, berarti 1 juta. Uga kam pernah nden, e la sempat tukur pe banci-banci. Tapi adi sitingkatken aktivitasta, siah ndai banci la nukur. Ban bas potndu, suan tomat seri, ntah terung kaluat, luar biasa jadi jus ras kesehatan, antara lain. E maka lanai lit anggota GBKP Batang Serangan i bas tahun enda, si jungut-jungut i bas adangen Natal, bage pe adangen diakonia, erkiteken si manfaatken waktu si lit. Tapi ninta ndai, mentalitas perkisat sangat ncedai pengkebet. Sangat ncedai pengkebet. Susah berubah kalau sudah terbiasa. Bagem kalak si pengemis enda ndai. Dage senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Jadi suatu gaya hidup atau kebiasaan yang sudah begitu lama dijalani akan menimbulkan keterikatan sehingga sulit sekali untuk melepaskan diri. Hidup tidak bisa tetap pada suatu titik saja. Manusia harus mau berubah dan bertumbuh dan berpikir bagaimana menjadi lebih baik dan menggapai anak tangga yang lebih tinggi. Jadi kita la banci terfokus bas sada titik. Senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Kesuksesan tidak datang dengan sendirinya. Kesuksesan dimulai dari mimpi yang kemudian diperjuangkan menjadi kenyataan. Setelah suatu mimpi yang digapai, secara normal manusia terdorong untuk memimpikan hal lain dan berjuang kembali untuk menggapainya. Enda siusahaken. Tuhan sangat menyukai manusia yang pekerja keras. Alu bage ning kami man banta, mari siusih manuk. Apa sih kelebihen ayam, manuk man banta? Manuk tepat lalap jamna tekuak. Manuk la lit mandorna. Weh, la lit mandorna. Manuk la lit si nuruhsa. Nin manuk lepas. Tanpa diperintah kaiskenna nahena lalap. Giat untuk mencari makan. Manuk la egois. Dat sa nakan lebuhna. Lebuhna anakna. Manuk lit dat sa pasu-pasu, ermomo ia. Mungukenna enggo dat aku pasu-pasu. Manuk megenggeng. Sabar ia. Uga pe rupa anakna ikeremkenna. Alu bage dage harapan man banta i bas minggu peningkatan ekonomi enda. Alu tema nggit erdahin alu tutus. Mari sicidahken. Kita sebagai generasi muda, adi sinin perpulungenta orang-orang tuanta i bas runggun enda, lebih 50% enggo lansia. Dia hanya menikmati kai ulihna latih i bas waktu ia masa muda. Uga kita generasi muda. Uga kita anak kempu orang tuanta enda. Adi ia enggo banci ulih latihna tutus erdahin ndube, inikmatina, seh pirpirna man banta, uga ka kita man anakta ras kempunta. Uga kita. Alu e nuate man kerina anak-anak si nguda, mari sicidahken kreatifta. Adi kami kuta-kuta genduari, suki juma e pe enggo suani kerina. Uga kam bas pekarangen, banci nuan, adi piga-piga temanta pandita enggo erban kreatif ia, nuan sayur bas pipa, pajekken pipa. Banna lubangna, je nuan saur pait, je nuan lacina. Jadi hiasan luar biasa, lanai nukur gulen. E maka nggule ia la cabut, potongna daunna. Luar biasa. Kreatif. Ise gia nukur luar, mo beluh. Jadi, enda me iarapken bas kebaktin minggu enda. Kenca kita ngikuti kebaktian minggu, mari sipakaiken. Mari sipakaiken. Alu bage tek kita, litna peningkatan ekonominta si banci lanai pedarat serpi, makanenta sehat, luar biasa, alu bage banci reh galangna pengatan bujurta ku gereja. Banci reh buena persiapan-persiapenta guna keluarganta. Dampar si deban Paulus nekanken, litna pengakap perpulungen bas jaman Paulus. Erkiteken pantek nai perpulungen, kai si lit i bas ia ipankenna ras-ras. Jadi enggo kebiasaan. Jadi persinget man banta enda lit adi dat kami ngukurisa. Olanai kebiasaan kita jadi rumenta. Kai-kai sitik enta, kai-kai sitik enta, tapi belajarlah jadi rumendi. Adi kita enggo pebelin orang tuanta, adi kita enggo iajari, enggo persiapken, uga kita menyenangkan, uga kita membahagiakan. Enda me iarapken bas ngawan ni perpulungenta i ja pe kita. I ja pe kita si ngikuti kebaktin Runggun Batang Serangen enda. Mari, sicidahken si e. Adi kuta-kuta lit hal si lucu, si la jadi perhitungken selama enda, tapi membereken pemasuken man perjuma luar biasa. Ise pe la lit si nuan bewan. Tapi bewan di atas 2.500 per kilo, arah suki-suki ah nge ia benterken saja, naruh bewan merga. La pernah terpikir man kalak Karo e. Adi kita kreatif, uga maka la suan si e, suan lalap si ermodal galang. Antara lain, enggo kami kota enda kai banci iban kami, adi kita kreatif kai pe banci siban. Kai pe banci siban. Alu bage dage arah kebaktin minggu enda mbelin pengarapen. Adi nina ndai invocatio, si gelgel kita ngelakoken si la ngena ate Tuhan, ngadi. Adi gelgel kita hanya meteh mindo belanja man orang tuanta, pengadi, darami belanjandu, lang ula nai kam erbelanja. Enda perlu. Invocatio tegas ngatakenca man banta. Kalak si nangko gelgel, olanai ia nangko, erdahinlah ia alu mehuli, guna ncariken keperlunna, gelah adi lit i bas ia guna nampati, banci ia nampati. Ertina, kalak si la makaiken gegeh, kalak si mekisat. Adi nina Paulus ndai, ola perkuanken, tapi ola akapndu ia imbang, gelah mela akapna. Kita pe bage. Alu bage, arapen kami man banta kerina ngawan ni perpulungen mari, radu ras kita introspeksi diri. Jangan tanya apa yang telah diberikan orang tua man bandu, tapi tanya diri sendiri, kai si enggo ibahanndu man orang tua. Uga rusurna kam enggo mindo man orang tua, kai ka si arus banci berekenndu man orang tua. Adi orang tuanta enggo banna menyenangkan kita, uga kita mempersiapken masa depan ras meriahken anak-anakta. Jadi enda me iakap kami banci peseh kami, mbelin pengarapen kami, Kata Dibata i bas si minggu enda banci memotivasi kita, gelah kita bangkit, lanai bagi si enggo-enggona. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan kataNdu, si enggo ierdangkenNdu man kami pasu-pasu, gelah gegeh, kesehaten, pengertin si lit i bas kami ipakaiken kami, guna banci tutus erdahin, gelah arah geluh kami terpuji Kam, dingen arah geluh kami, keluarga kami pe ndatken keriahen kemalemen ate. Reh kami ertoto i bas gelar Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si badia, mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa doni enda, ninta dage radu ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i duri si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakun kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seme paksana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengatan bujurta, Kata Dibata si jadi penaruh i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Kolose pasal 3 ayat 17 nina, "Dage, ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Tupung sisehken persembahen pengatan bujurta man Tuhan, sipuji Tuhan ibabai organis ras song leaderta. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Si pepulung persembahen, si endesken e man Tuhan, asa gegeh kengasupen, mari si persembahken. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Mari radu ras kita ertoto kerna persembahen pengatan bujurta man Tuhan. Toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si melias, ise kin kami enda maka metunggung mere man bandu? Sebab kerina si lit i bas kami rehna i dur Kam nari. Tanda meriah dingen mengkah ate kami, i bas geluh kami enggo itemani ipasu-pasu Kam. Ibereken kami persembahen pengatan bujur kami. Tuhan Yesus, talangi tingkap-tingkap surga. Curcurken pasu-pasu man kerina anak-anakNdu si enggo ngendesken persembahen pengatan bujurna man bandu. Tuhan, pasu-pasu jabuna, geluhna, anak-anakna, usaha ras pendahinna, gelah ngasupna perpulungen Tuhan ngataken bujur man bandu. Pasu-pasu pe gerejandu, gelah pentar mengelola persembahen pengatan bujur, gelah arah e pe dahin pelayanen reh ulina dingen erbelangna pe Berita Si Meriah. Mekuah atendu dengkehkenndu kami, reh kami ertoto, ngendesken persembahen kami i bas gelar Yesus Tuhan. Amin. E maka sibegiken momo. Momo kebaktin Minggu tanggal 26 Juli 2020. Si pertama, PJJ. Bahan PJJ-nta ibuat i bas Epesus 2 ayat 8 seh 10. Tema, ngerencanaken ras ndahiken. Si peduaken, pasu-pasu tumbuk momo si pertama. I bas wari Jumat tanggal 7 Agustus 2020, pukul 9 WIB, i gerejanta ilakoken pemasu-masun perjabun man senina turangta, emkap David Gema Ersada Ginting, SE, anak Ipupus Padang Serasi Ginting almarhum, ras Diaken Emeritus Setiawati beru Sebayang, anggota GBKP Runggun Batang Serangan Medan, ras Doktor Cecily Catherine Nainggolan, Mars, M.Ked, Klin.Pek, Sp.PK, anak Ipupus Palar Nainggolan ras Betty Sianturi, anggota Gereja GBKP Jalan Sudirman Medan. Si peteluken, anak tubuh. Enggo tubuh sada anak dilaki i bas keluarga Jan Ruben Tarigan ras Fedia Erani Surbakti, anggota PJJ Peringgan 6, i bas wari Kamis tanggal 9 Juli 2020, jam 9.53 WIB, i Rumah Sakit Columbia Asia Medan. Gelarna emkap Sailendra Jaya Arlo Tarigan, anak ras nande lit i bas sehat-sehat. Persembahen kerja rani man anggota perpulungen si ateta mereken persembahen kerja rani banci langsung itransfer ku rekening runggun emkap i Bank Mandiri, nomor rekening 106001347241, atas nama Runggun GBKP Batang Serangan Medan, ntah pe banci ititip ku pegawai sekretariat gereja man era. PA Moria. PA Moria runggun ilakoken i bas wari Jumat tanggal 31 Juli 2020 jam 10 WIB melalui via Zoom. Tuan rumah Moria PJJ Batu Gingging Kemis, ogen 1 Korinti 15 ayat 22 ras ayat 51 seh 58, tema, Doni Kematen. Pembawa firman Pendeta Pintalit beru Tarigan, M.Min, anggota GBKP Runggun Durin Sembelang, Klasis Pancur Batu. Sibarem momonta, bujur. Mari ras kita ertoto i bas doa syafaat. Ertoto kita. O Dibata, si mada geluh kami, tetap kami erlebuh man bandu, sebab Kam nge si mada gereja ras geluh kami. Kerina ngawan ni perpulungenndu i bas runggun enda i japa pe ia tading, ijamah ilawat Kam, Tuhan, gelah tuhu ngasup ia meriah ukur i bas ndalani kegeluhen, amin gia erbage-bage si man alanken si man ukuren kami. Bapa, Kam si pekeke ukur gelah kerina ngawan perpulungenndu mejingkat ikut muat bagin i bas aktivitas, khususna perpulungen jabu-jabu, rikutken kai si iaturken runggun gerejandu. Bage pe, o Tuhan Dibata, secara khusus ertoto kami, e me kerna runggun enda, man kerina pandita kami, pertua diaken emeritus, pertua diaken ras pengurus PJJ. O Bapa, bereken Kam gegeh, bereken Kam kengasupen, gelah tetap ersada ukur guna mpermakani kerina ngawan ni perpulungen, gelah tuhu-tuhu Tuhan alu ersada arih tetap ipuji kami Kam, gia situasi genduari langa mendukung kami bagi semalna kami erbahan kegiatan-kegiatan gereja. Tapi tek kami, atendu pe mpersingeti kami, gelah kami tetap setia man bandu saja. Tuhan, ertoto kami kerna senina turang kami si lit i bas kurang sehat i bas pemulihen, ntah pe orang tua kekelengen kami, e me kekelengen kami Nande Mudi beru Sembiring, Nande Melsi beru Sihombing, Nande Sri beru Meliala, Nande Basir beru Siregar, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Frans beru Sebayang, Nande Masiani beru Ginting, Nande Adi Singarimbun, Nande Immanuel beru Barus, Nande Glorius beru Pinem, Bapa Diana Sinulingga, Bapa Dananta Brahmana, Bapa Dedi Perangin-angin, Nande Dedi beru Sinulingga, Nande Lopita Pinem, Bapa Lopita Pinem, Doanta Jaya Brahmana, Nande Diego beru Meliala, Nande Nita beru Sembiring, Nande Lora beru Ginting, Nande Edi beru Sembiring. Tuhan Yesus, kekelengenndu enda lit i bas perbeben si la seri. Erlebuh kami, sebab tek kami Tuhan katandu. I bas Jesaya 59 ayat 1, "La kurang gedang tanndu njamah kami, la kurang sinting pinggelndu megi pingko-pingko kami." Jamah kekelengen kami enda kerina Tuhan, normalken sirkulasi peredaren darehna, bangkitkan percaya diri semangat hidupna. Pasu-pasu tambar si nipanna. Gelah tuhu-tuhu Tuhan pedas ia megegeh, jenari igejapna, maka Kam la pernah nadingken ras ngelupaken ia. O Bapa, adi erlebuh ia aloi Kam, sebab tek kami keleng kal atendu ia kerina. Bahan, o Tuhan Dibata, ndatken keriahen kemalemen ate anakndu enda, sebab kerina kami erkeleng ate kempak kekelengenndu enda. Tuhan, tek kami, mujijat masih ada, seh genduari man kekelengenndu enda. Bage pe dana si nibutuhken i bas pemulihen kesehaten anakndu enda, Kam ngirimken burung gagak, gelah tuhu-tuhu Tuhan Dibata, radu ras keluarga, kerina kami erlebuh man bandu kerna kesehaten kekelengen kami enda. Kerina kuasa-kuasa penyembahan berhala itolak kami i bas gelar Yesus, bere ketenengen, kesehaten man kekelengenndu enda. Bage pe, o Tuhan Dibata, khusus kami ertoto, e me kerna senina turang kami, anggota PJJ Runggun, Batang Serangen si berulang tahun. E me senina turang kami, Budi Roy Perangin-angin Peringgan Telu, Sri Juliati beru Sinulingga Peringgan Enem, Insinyur Bina Tarigan perpulungen Kamis, Nina Katarina beru Surbakti perpulungen Kamis, Panesia Rahel Ulinta beru Tarigan Peringgan Lima, Pinka Karen Aginta beru Tarigan Peringgan Lima, Doktor Koni Juliana beru Lumban Raja Peringgan Lima, Elisa Julinda beru Sembiring perpulungen Kamis, Juan Mulia Bukit Peringgan Sada, Doktor Caya Suci beru Tarigan Peringgan Telu, Krania Rosipa beru Surbakti Peringgan Telu, Parra Ariani beru Barus Peringgan Lima, Doktoranda Yohanna beru Ginting perpulungen Kamis, Paulus W. H. Ginting Suka Peringgan Sada, Endang beru Gursinga Peringgan Telu, Isak Perangin-angin Peringgan Telu, Solisa beru Sembiring Peringgan Empat, Eni Mariulina beru Ginting Peringgan Dua, Anastasia Yemima Peringgan Empat, Asmah Anum beru Lubis Peringgan Lima. Tuhan, si berulang tahun i bas tanggal 20 Juli seh 26 Juli, bagi enggo itemani Kam anakndu enda. Enggo itegu-tegu ras ibereken Kam pasu-pasu. Tuhan, ertoto kami kerina kerna anakNdu enda. Dadaken tanNdu si melias tegu-tegu Kam ia. Bereken Kam gegeh, bereken Kam kesehatan, bereken Kam pasu-pasu, gelah ngasup ia ndalani kegeluhenna. KataNdu, Tuhan, bas Johanes 6 ayat 56, "Kasa kalak si man dagingKu nginem darehKu, ia nggeluh i bas Aku, Aku nggeluh i bas ia." Tuhan, nyataken dage Kam nggeluh i bas tinepaNdu enda, ras Kam lit i bas ia. Alu bage, i bas perdalanen nggeluh enda, lanai mberat akapna, tapi ia enggo terus bersukacita. Pasu-pasu geluhna, pasu-pasu jabuna, pendahinna ras usahana, gelah ertambah-tambah keriahen ukurna. Bage pe ertoto kami kerna ulang tahun perjabun man senina turang kami, Doktor Arjuna GT Sinuhaji, ras Doktor Konni Juliana Beru Lumban Raja. Tuhan, bage pe Diaken Doktorandus Dermawan Sembiring ras Mona Megasari Beru Perangin-angin, bage pe orang tua kekelengen kami, Kawar Sembiring Brahmana ras Piah Malem Beru Sebayang. O Tuhan, ulang tahun perjabun anakNdu enda tetap itemani, ikawali dingen ipasu-pasu Kam. Bere maka ia tetap bersehati. Bagi kataNdu i bas Matius 18 ayat 19, 20, "I ja lit dua, telu kalak pulung ersada ukur, Aku hadir i tengah-tengahna." Hadir Kam ku tengah-tengah jabu kekelengen kami enda, nyataken maka jabuna Tuhan, jabu kalak si erkemalangen man baNdu. Tambah-tambahi pasu-pasu ras kemalemen ate, gelah terangNdu ersinalsal i bas jabuna nari. Bere kesehaten, bere kengasupen, gelah tuhu-tuhu ngasup ia katawari pe ngataken bujur man baNdu. Tuhan Dibata, i bas perdalanen geluh kerina kami, iendesken kami ku bas tanNdu, khususna ertoto kami man kerina serayanNdu si muat bagin si enggo iaturken guna minggu si reh, e pe Kam si erdahin. Enda ipindo kami baNdu, i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita rende, ibabai organis ras song leaderta gelah sidungi kebaktin mingguta. Malelah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, gegeh ras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu e bulu gegeh kami. Enggo kap maler metuhu si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu. Pusuh kami pe enggo sikap demi salu liasndu. Pasu-pasundu e bulu gegeh kami. Enggo kap maler metuhu si ndemi geluh kami. Mari sidungi kebaktinta ras kerina kita ertoto, bagi niajari Tuhanta Yesus ninta dage radu-radu ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah Kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam, maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.